Herjólfur var Bárðarson Herjólfssonar. Hann var frænd Ingólfs landnámamanns. Þeim Herjólfin gaf Ingólfur land af Miljuvagns og Grjúkenes. Herjólfur bjó fyrsta Drypstungi. Þorgerður heitt kona hans en Bjarni sonur þeirra og var hinn efnilegsti maður. Hann fjumstisk undan þegar á unga aldri. Varð honum gundbæði til fjár og mannvirðingar og var sinn vetra hvart utanlands eitthvað með vetra sinn. Brandandi Bjarni skimpi form og hinn síðasta vetri hann var í Noregi. Það bra Herjólfur til Grínlands ferðar með Eiríki og Brambu í sínu. Með Herjólfi var að skipi súðrýfskur maður Kristinn, sár orði hafgerðinga drappu. Þar þetta stefi. Minnar býðgat munka reyni, meina lásan farar beina. Heiðis haldi harar fólnar, hallar drúttin of mér stalli. Herjólfur bjó að Herjólfsnesi. Hann var hinn gofngasti maður. Eiríkur ráði bjó í Brattahlíð. Hann var þar með mestri virðingu og lundu allir til hans. Þessi varu barn Eiríks. Leifr, Þorvaldr og Þorstein, en Frjundís heit dóttir hans. Hún var gift þeim manni Þorvarður hinn og bjóngu þá í Garðum, þar sem nú biskupsstól. Hún var svari mikil, en Þorvarður var lítilmenni. Var hún mjög gefin til fjár. Heiðið var fólk að Grínlandi í þann tíma. Það sama sumar kom Bjarni skipi sinu að Eurar faðir hans hafði brátt siglut varinn. Þá tíðinni þóndu Bjarni mikil og vildi ekki bera af skipi sinu. Það spurðu hasetar hans hvað hann bærisk fyrir, en hann svarar að hann ætlaði að halda síðvenju sinni og þykja að fadur sinum veitruvist og vil ekki halda skipin út um Grínlands ef þeir viljið mér fylgð veta. Allir kvadus kanns ráðum fylgja vilja. Það meldi Bjarni og vitrling mun fylgja var fer þar sem engi var hefur komið til Grínlands haf. En þú halda þeir nú í haf þegar þeir voru búnir og sigluðu þrjá daga þar til landið var vatnat. En það tunga býrina og lagði að norjunur og þokur og vinsu þeir ekki hvernda þeir fóru og skipti það margum dögrum. Eftir það sað þeir sól og máttu það deila eftir. Vindu nú sigla og sigla þetta dögur aðra þeir sa land og rýdu með sér hvað landi þetta mun vera. En Bjarni kveðs kjungja það mundi ekki Grínland. Þeir spyrja hvart hann vil sigla þessu landi eitthvað ekki. Hann svarar, það mitt ráð að sigla innan við landin. Og svagurði þeir og sað það brand að landin var ófjallund og skúki vaksind og smarhæðir að landinu og lentu landið að bakborð og lentu skátt horfa að land. Síðan sigla þeir tvándu yngur aðra þeir sa land annand. Þeir spyrja hvart Bjarni ætlaði það einn Grínland. Hann kvatsk ekki heldur ætla þetta Grínland en hitt fyrra, því að jöklar mjög miklir sagðir að Grínlandi. Þeir nálgudusk brant þetta land og sa það veri slingland og viði vaksind. Þann tunga býr fyrir þeim, það rýndu hasendar þann. Að þeim þundi það ráð að taka það land en Bjarni vil það ekki. Þeir þóttusk beði þurfa við og vatna. Að engu þeir því óbyrgir, segir Bjarni, en þó feika hann af því nokkuð amæli af hossetum sínum. Hann bað þá vinda segla og svafar gard, nokk sentu framstafna frá landi og segla í haf útsynningsbyr þrjún dögur og safa landið þriðja. En það land var hatt og fjólund og jökul á. Þeir spyrja það ef Bjarni vildi að landi latta þar, en hann kvatsk ekki það vilja, því að mér litsk þetta land ógagn og vennlíkt. Nú lagðu þeir ekki segla sínd, haldu með landinu fram og sa það var Euland. Sendu einn stafn við landi og heldu í haf hinn sama bjur,
En veder ungs i hand och bad Bjarni ta svifte och egi singla mera en bad i dyngdi väl skipiter och reda. Sikla du nu fjagor dyngra, ta sa der land hit fjorda. Ta spurdu der Bjarni hvart han ätladi det ver Grönland efter egi. Bjarni svarar, fint likast vi mer sang fra Grönlandi och her munu ver ett land i halda. Svangir der, och tak land under enhverd Nessi ett kväll i dags, och var tar bantr an Nessino, en tar bjo herjol fra fader Bjarna att vi Nessi. Och gavt vi hever Nessit navnet tekin, och sidan kallad herjols Ness. Får Bjarni nu till fader sins, och hätter nu siglingu och med fader sinum medan herjol livdi, och sidan bjo han där efter fader sin.